Mevlid-i Nebevi günü, Kandil gecesi. Rabbim öncelikle Peygamber Efendimizin ahlakla ahlaklanmayı, sünnetini itibar etmeyi Rabbim nasip eylesin. Tabii kandillerin özel bir yeri vardır. Birliğimizi beraberim tecessüs ettirmede, insanların birbirlerine bu güzel duygularını, düşünceleri aktarmada ve Peygamber Efendimizin e, sünnetini daha derinden hissetme anlamında çok değerli e, anlardır, zamanlardır. O yüzden Urfa'da da gördüğüm kadarıyla e, Urfa halkı bunun derinliklerine, iliklerine kadar hissederek yaşıyor. Bu da Urfa'nın maneviyatıyla alakalı. Urfa'nın peygamberler şehri olmasının özü mayasının da bir gerekçesi olarak da söyleyebilirim. Onun için bu e, biz de e, hem bu akşama özel olsun hem de Din Görevliler Camii Haftası münasebetiyle de güzel programlar icra ettik. Tüm halkımızı davet ediyoruz. Ben bu vesileyle e, a- e, alemlerin e, dünyayı şereflendiren, e, alemlere rahmet olarak gönderen Peygamber Efendimizin şefaatine bize nail eylesin diyorum. Ve e, onun e, yolunda yürümeyi, önderimiz, rehberimiz olarak yürümeyi nasip eylesin hepimize. Tüm İslam aleminin, e, ülkemizin, milletimizin ve Urfa halkımızın da bu mübarek gününü kutluyorum. Rabbim bu geceyi hayırla yad edebilmeyi, e, bol bol dua edebilmeyi de hepimize nasip eylesin diyorum. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المجاهدين الصادقين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد يسعدني أن أهنئ أن أهنئ نفسي والعالم الإسلامي بعيد ميلاد الرسول عليه الصلاة والسلام هذا النبي العظيم الذي جعله رحمة للمؤمنين فلا بد أخوتي أن نتخذ هذه الفرصة بأن نعود إلى الله بتوبة نصوحة وأن نكون نعاهد الله سبحانه وتعالى على أن نسير على نهج سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام أيها المسلمون إن الله سبحانه وتعالى أنعم علينا بأن جعلنا من أمة سيد المرسلين محمد عليه الصلاة والسلام فلا بد من الشكر والشكر ليس باللسان وإنما الشكر بالعبادة والتقوى والعمل الصالح وهنا أريد أن أدعي للأمة الإسلامية جميعا عباد الله اتقوا الله واعلموا أن أكرمكم عند الله والمتقي المنيب وأن الله عليكم وعلى سرائركم رقيب إنه يعلم ما تكنه الأنفس وما تخفيه الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير اللهم ارفع شأننا كله واجعلنا من الصالحين والمصلحين ووفقنا إلى جميع ما يرضيك يا رب العالمين اللهم اجعل بلدنا هذا وسائر بلاد المسلمين آمنة مطمئنة واختر للبلاد والعباد ما فيه رضاك يا رب العالمين اللهم وفق المسلمين لنصرة دينك وإعزاز شرعك اللهم اجمع, اللهم اجمع قلوبهم على التقوى وشملهم على الهدى ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا ولنكونن من الخاسرين هدانا الله جميعا لأقوم السبل ووفقنا لما يحبه ويرضاه وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين I'm from Malaysia, coming here to visit San Leo Urfa. We came actually from Isparta because my husband is working in Isparta, so we come here to visit with all my daughter and son. So I find that San Leo Urfa is a very interesting place, especially today is the Maulid Rasul month. So I hope and I wish all the Muslim all over all around the world happy Maulid Rasul and always pray to Allah and always make dua and salawat to Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Önce Mevlüd'e ve mübarek Mevlüd kandili. Ey ümmeta Muhammed gî dehê qebûl bibe ê me jî bibe. Xwedê xêra ge qebûl bike ê me jî bike. Xwedê me pîs neke neke berdesta inşallah. Meqama İbrahim Xelîl Allah ye. Ya Rabbî tim dehê ümmeta Muhammed gî qebûl bike ê me jî bikî. Ê zarê me jî ya Rabbî ge islah bikî riya dorxikî ya Rabbî. Qelbê wan temîz bikî ê me jî bikî ya Rabbî. Dilometa xakî werî kerem û rehmê li me jî werî. Em veriya Xwedê me veriya doğru ke Xwedê me Hazret Resulullah ke. Xwedê me giyan îmanê ew terem tên vekirin bide. Xwedê Teala kesî rezîl neke. Em hatin me nimêkê qendîl cinsiyet bê ew hebû. Her kes hatibû vê derê em gî hatin êşte me dînamîş kir. Me nimiya îniyê kir. Anda sonra xoce hatibûn, miftî hatibûn jî. Me li vê derê êşte nimê kir. Çok kem Xwedê îmanê bide Misilman. Xwedê Teala Misilman giyan diriya dorike. Xwedê Teala baş riya heq. Xwedê Teala kesî perîşan neke, rezîl neke. Me jî pê re. Xwedê duayê ummeta Muhemmedî qebûl bike, yê me jî qebûl bike. Öncelikle bu Mevlid Kandili'nin ülkemize ve İslam alemine hayırlar getirmesini ve ülkemiz ve İslam aleminin içinde bulunduğu sıkıntıların define vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rebiül Evvel ayının 12. gecesi yani bu gece dünyaya teşrif ettiler. İnsanları bir rahmet, bir müjdeci, bir uyarıcı olarak insanlara Cenab-ı Allah bir lütuf olarak gönderdi ve ayet-i kerimede de ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik buyuruyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşrifleri bizim için çok değerli. Yine ayet-i kerimeden bir örnek verelim. Ve ma atakumur rasulu fehuzuhu ve ma nehakum anhu. Peygamber size neyi verdiyse onu alın, size neyi yasakladıysa ondan sakının buyuruyor Cenab-ı Allah. Biz de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah'ın emrettiği şekilde tabi olursak Allah'ın izniyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile mahşerde Havz-ı Kevser'in başında ve cennete bulaşacağız. Mevlid kandilimiz ümmeti Muhammed'in kurtuluşuna vesile olur inşallah. Bu gecenin hürmetine, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in dünyaya gelişi hürmetine, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem karanlığı aydınlığa çıkaran demektir ismi şerifi. İnşallah bu gecenin hürmetine Allah Azze ve Celle bizleri ve ümmeti Muhammed'in kurtuluşuna bu geceyi vesile kılar inşallah. Bu geceyi de bizlerin kurtuluş için vesile kıldığı gibi ümmeti Muhammed'in kurtuluş için de vesile eyler inşallah. Allah Azze ve Celle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin izinden giden kullarından eylesin inşallah. Herkesin Mevlid-i Kandilini ve ümmeti Muhammed'in Mevlid Kandilini mübarek kılsın inşallah. Bugün mübarek Mevlid Kandilimiz Peygamber Efendimizin dünyaya teşrifinin günü. Allah mübarek etsin. Bu mübarek mekanları bize nasip ettiği için insanlığa yani bir lütuf olarak gelmiş Efendimiz. İnsanlara ikram olarak. Onun izinde gitmek için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu yeterli mi? Yeterli değil. Ama bu mübarek mekanlarda gördüğümüz zaman şöyle yani inancımız daha çok artıyor. Peygamberler şehrinde Peygamber Efendimiz'i anmak daha güzel. Bütün Müslümanlara hayırlısı ya. So we are very happy because can visit this place, especially in this month, and we remember Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmatan al alamin. Allah razi also. Okay, thank you.